Sada maruhata tabukama parminggota di manogoto martang yang mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia na manopal langit dohot tanoon, di pasaur madamena tu todita, amen, rak mahita mangido di tangyang tai. Ale Yesus Tuhan nami, bereng hami narison, pinarma hami rohami saluhut na narison, saya si roham di hami saya pangulu hamion. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 565. Jehovah do pargogokku dohot lombung-lombukku, marhaposan tu ibana do rohaku, jadi dapotan pangurupio nau, asa marolop-olop marohaku, jala pujion ni endekku ma ibana, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, mauliate mahu sombon hami tuho, ala naung di papatar ho dirim dohot harajammu tu portibion, saibu hai marohanami, asa hutadahami diri nami, pabuat jol managale, jala pardosa na godang, asi maroham, lehom magogo dihami, asa hiras rohanami, majakoko dohot mangoloi, anakmu Yesus Kristus si palua hami, amen. Didongani Tuhan debatama itau salutna, amen, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Songo sikap nipatik di parmingguta sadarion, imana tersurat di Timoteus 4 ayat 2 tabal 5, songo nomah hatana disi. Jami tahun hatai, haja jongkot ditiki naune, nang soune, pisang, paingot, apoi marhite-hite nasa labas niroha, dohot pamudayon, alai yang goho, sado unang mamabuk roham, taum manajati, radoti natama, ulaun ni parbarita na uli, sahat ula tohonami, ido sahatna, rap mehita mangido gogo. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau nobar tuhatami. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 747.
Fatima dosata nagodangi di hadapan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa nasumurung. Narodo hami tujolom mangundukon jala marhatopotot salhut dosa dohot akka pangalasyon nami. Jojot dohulaun hami akka ulaun na maralo tuhatam dohot di lomo ni roham. Asi maroham ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot akka dosa pangalasyon nami. Say ingot mahami hobbar tu asini roham na balgay. Say togu-togu mahami tu bagasan hasit tongammu. Saya ajari mahami marhite-hite hati gorammu. Asahot hapor siaon naung nilehom mi tu hami. Jala totong huingot hami holong ni roham. Ay hodo debatani hatuan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringok nitu hasisan ni dosata sian debata. Aholongan saleleng nileleng na hubain makka holongi ho. Ibahin ni huto-huto guho marite-hite asini roha. Ninna Tuhan Jehovah. Asangapom ma debata na diginjang. Amen. Marede hita sian bukwede nomor 500 sada. Epistel manang patujolo ni Jamita di Parminggota di Manogoton. Imana tersurat di 2 Raja-Raja 2 ayat 1 sahatu Rodi ayat 12. Itajahama mar soring-soring. Dungi uju naeng alapon ni Jehovah si Elia tuban wagijang marhite sian haba-haba. Mardalam ma si Elia rapdo si Elias sian Gilgal. Dungi di do Elia mamando si Elisa. Ua tinggal lison maho, ainunga disuruh Jehovah aulau tu Betel, alainina si Elisa ma, songon nasi tongna mangulu Jehovah, mangulu dohot hosam, nasotupa tadi kono kuho, jadi raptuat manasida tu Betel. Dungi ruar masisean ni panuruirang, akka na di Betel, madapotto si Elisa, didok nasida matu ibana, atehe, di botohodo nanaing buanon ni Jehovah Tuhanmu, sadarion sian lambungmu, dungi ninna ibana ma, ahu pehenung ahu boto, sip mahamu. Dungi ninna si Elia mamuse tu ibana, ua tinggal lison maho, ale Elisa, ainunga sur Jehovah au tu Jericho, alai ninna si Elisa ma, songon sitongna mangulu Jehovah, mangulu dohot hosam, nasotupa tadi kono kuho, jadi rapsahat mana sida tu Jericho.
Dungi Roma sisean ni panurirang, akka na di Jericho madapoton si Elisa, ninna nasida matu ibana, atehe, ibotohodo na yang buanon ni Jehovah Tuhanmu sadarion sian labungmu, dungi ninna ibana ma, ahupe nunga huboto, sip mahamu. Dungi nina si Elia muse tu ibana, ua tinggal di son maho, enunga disuruh Jehovah au tu Jordan, alai nina si Elisa ma, songon na sitong na mangulu Jehovah, mangulu doot hosam, na sotuba tadi konok kuho, jadi rab mardalan manasida na dua. Alai 50 halak sian akka sisean ni panurirang, mardalani uhud jongjong madau-dau, na dua panurirang ipe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi dibuat si Elia ma sampai-sampena, disoropi mai jala, dibebas untuk aek, jadi tolak mai tujai tujulu. Lau ditari pari nasida na dua mai, merdalan di nama hiang. Jadi dung tari parnasida, ninna si Elia matu si Elisa, harupangido masyana humanang ahal lomo ni roham bahenokku tuho, daga sorodo pe na mangalap au sian labungmu, dungi ninna si Elisa ma, ikut silopi dua nian siat todim songgop tuau. Dungi nina si Elia ma, nadok-dok si tutu donian panyidon mi, alai molo di do au tarbuan sian lambungmu, saya na songgop do songoni tuho, alai molo so idaonmu, dang songgop. Jadi dorang mardala dope nasida uhut makkatai, idama, Roma sada hureta api dohot akka hoda api, manirang nasida na dua, manaik tu banua gijang mas ia si Elia, marhite sian haba-haba. Alai dung ida si Elisa songoni, jauh-jauh maibana, o damang, hureta ni Israel dot akka jolma parsitunduna doho, dungi dambe di ida ibana, los dibuat maulos na jala diribahi bola dua. Ido sahatna, martua mana ubege jala no peop hata ni debata, amen. Marede mehita bukwede nomor 140. Maita makatidakon hata porsiautai, au porsia di debata Jehovah, ido amana na tumapalangit dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata na jobana sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata na tumau na bernit, di pahuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua torudung di tano, na mula mangulu di hari patoluon, namana itu surgo la sundul siamun debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai mana pe mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di tondi porbadia, jaladong dosa dahuria na badia, huria atau panyala Kristen akan nabadia, dohot di hasesan di dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate. Doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Mari demahita sian bukwede nomor 637. Bele,
pangulu kami sa hati tikyon. Di parmudu-mudu hodong ulo namin sikop, dak kurang di mana nga hape. Si panganon namin pe Tuhan, radido di bay nasi ni roham. Siya na rin salpo sa hati tikyon. Nga doon nga kahaurangan namin ay sa laon. Jumulo masih sa dosa namin as patut kami dia dopamu. Majakon hatam marhitin na bosom. Supaso masalut ruas ni huriang. Napatupa parmingguan si songonon nang kami penapungon. Wala lama muji hodo kami Tuhan. Ala hodo di bata namin napatut si pujion namin doho si uluan namin. Yatung humurang pe pamujion namin doho pakobasyon namin ay sa laod diho. Marpamuati maroham di kami. Las maroham itap nido tolap nami Tuhan ay nagalido kami. Paso-paso mahatam naneng bigon nami patolhason ni naposon. Udahon tu kami hatahaluaon hangaluan na yung bigon nami. Ito nga ni huriang. Marhiti Jesus Tuhan nami. Amen. Na hinahuluangan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sudi mahita na pungon dohot ruas ni huria na marpungu. Patupa parmingguan manuguton di minggu estomihi di bagas nabi siya lomba dihita sa luhut na amang inang at ani debata na sahat tuhita pala di manuguton ima di minggu estomihi usaha masya 2 Korintus 4 mamuka siya na isada sa hatuanom songonom matar surat di si onpe ala naung hujalo hami tohonanon siyan pangasina di hami dang marnalo hami sadok hutulakon hami doak kanabuni akka si hailahonoton ay dang marakal hami daladang marlaok hubahin hami hata ni debata kasi tongani do hubabatar hami gabi jong hami tadaw ni rohani sa luhut jolma diadopan ni debata jala molotung tartutup barita na uli na huzami tahon hami diak kanala humago doi tartutup ay di papitung debata ni portibiodo pikiran yak na soporsea sa unang nasida di patiur sodang ni barita na uli nataringo to hasangapon ni Kristus, natardok suman ni debata. Indada diri nami hujami tahon hami, Kristus Jesus ido. Babuhay ba na Tuhan? Alay na posomuna do hami ala ni Jesus. Debata na mandokon marsinod ng hatiuroni siyan hahulomoni. Iba na do patiurohon rohanami. Pabisar parbinotoan disangap ni debata. Na dibagasan bohin ni Kristusi. Ido sa nahanguluan do hatam. Angoluan do hatha si bigi onami si biroha odema tanah kadamang dohot dainang minggu ta sadarion minggu estomi na marlapatan may sehoma gabi partano batuan diaw aleja hoba sehoma gabi partano batuan ni ruas ni huriam di hamu amanami na nami hidup adalah pilihan jami topi dipapilih to guru pilih tamuma minggu pertama kedua patuluhon di nagurodo itu berarti orang Kristen punya kehendak sendiri untuk memilih kiri kanan atas bawah buruk atau baik setiap saat orang yang percaya kepada Kristus harus memilih ketika dia berjalan dia memilih kiri atau kanan. Ketika dia bersama orang lain, dia memilih mau minum di mana atau mau makan di mana. Hidup adalah pilihan. Si Huton Kristus adalah agama yang merdeka. Tidak seperti agama lain. Ya, agama orang lain adalah kodrat. Mau lu pilih surga, mau lu dung kodrat tu api naroko do. Orang Kristen tidak seperti itu. Musa sudah mengingatkan bangsa Israel. Kupabilito do toho sadarion. Hanguluan hatuawamu hamatean. Dohot hamaguanmu pilih yang mana dohot si Joshua di dokod do
pilit masadarion, iso do uluamu, debatani opumuni debatani opumuna jolo na debatang ngayakan do, ne bari debatang ngayakan, manang debatani amori na punasa tanon waingon, manang debata Jehovah, alayang gua do dong aku sajabu, ikut Jehovah do ulu aku. Hidup adalah pilihan. Nah, hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, Korintus adalah kota yang maju. Tabayak ko masongo kota Balawan, persinggahan, transit. 5 abad sebelum Masehi, kota ini adalah kota yang maju. Kota Dewi, Dewa, kota kuil, ya, kota yang bejat moral, asusila dan lain sebagainya. Sangkin majunya sepertinya Tuhan memilih kota ini menjadi daerah pelayanan Paulus. Tabotoro isi si Paulus, najolo si Paulus, ali adong do jol mamadokon sonari gabi si Paulus, bukan. Tetap namanya si Saulus. Mulu di Yerusalem gua si Saulus atau si Saul. Itu berarti Saulus itu nama bahasa Ibrani, Aramaik. Nah dia sepertinya ditugasi Tuhan untuk melayani gentile, orang non-Yahudi di perawan-tawan. Karena itu disebut namanya adalah Paulus. Paulus itu adalah bahasa Yunani Latin. Jadi nama Saulus tetap ada. Ketika dia jumpa dengan Yesus, Yesus bilang, ketika dia berjumpa, bahasa liliam mau, alian Enias, adong jol madisan, guarda songonon, lo maho tu jawab si Juda, di mana? Alai dong di bereng si Ananias, si Saulus di bawah mana ma? Ditakub Yesus di perjalanan nasen Jerusalem, tu Damaskus, itu dia adalah tempatnya di titik di Damsik. Jadi Jerusalem, herana sanot tu balige me mardalen di mana selama 6 hari, tapi Yesus mau pakai dia. Alai dong di bereng si Ananias bay dokon, tori bedokon di telepon di mana Tuhan? Tuhan, saya kenal orang ini. Roy mana tu son daw mangalili halaksiha forsyai hodo. Tetapi Yesus mengatakan daong. Ay pilit doi mana ula-ulaku. Sadareo tuhita dunga dipilit gabe ula-ula ni Kristus. Itulah Paulus yang sesungguhnya ketika dia bertobat dia tidak kembali ke Yerusalem. Dia takut karena nafasnya, hosanya nggak disebut rohani hala Israel. Karena itu dia menibil, dia melayani yang pertama adalah ke daerah Antiok atau ke daerah Mesir. Karena itu sebenarnya tidak ada orang Kristen di Mesir kalau tidak oleh Paulus. Jadi orang kaget kita malu tabigi yang di berita nasional atau internasional adalah subhana Allah. Itu adalah akibat Paulus. Terpujilah Allah. Itu artinya. Jadi kenapa orang Mesir pertama Kristen itu kebanyakan adalah karena Paulus. Dan di si biasa di tadazol masa luhut ada kekristenan. Nanidok na di si ketika kita dipilih Tuhan tidak ada yang mustahil. Banyak cara Tuhan memilih. Dan kita adalah umat pilihan Tuhan. Nang ditobos dohita siam bosata. Untuk apa? Untuk suatu tujuan. Memberitakan firman Tuhan. Korintus adalah jemaat yang baru dibentuk di dalam perjalanan misi Paulus yang kedua kali. Bersama Silas dan bersama dengan Timoteus. Dia singgah dan dia membangun jemaat Tuhan, jemaat Korintus pada saat itu. Dan dia berdiam diri selama 1,5 tahun. Ketika itu di tempat itu, ada juga buangan yang telah diusir dari Roma yang namanya adalah Priscilla dan Aquila. Sepertinya mereka dipertemukan Tuhan, tidak ada yang terjadi secara kebetulan. Damang dainang disonang dangadong na terjadi secara kebetulan. Semuanya Tuhan yang ngatur. Kenapa mereka bisa dipertemukan di satu kota tertentu? Kota yang baru mereka. Profesi mereka adalah sama-sama tukang tenda. Mereka hidup dan membangun jemaat Kristus. Nanidok na dison, bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Kenapa Korintus menjadi kota pilihan yang pertama bagi Tuhan? Karena Tuhan tahu kota ini adalah kota yang bejat. Kota amoral. 1,5 tahun Paulus berdiam di kota ini. Jemaat Kristus, jemaat Korintus tumbuh dan berkembang. Setelah itu dia berangkat ke Efesus dan meninggalkan orang-orangnya di situ. Ketika Paulus meninggalkan kota Korintus, dia berangkat ke Efesus. Jaraknya adalah kira-kira dari sini ke tebing tinggi. Merdalapat di mana rupanya sahab, di mana tu Efesus. Terjadilah konflik jemaat di Korintus. Ketika itu Apolos, Petrus yang disebut Kefas masih di Efesus. Di tengah perjalanan Paulus ke Efesus, berhak dotok si Apolos yang Efesus ke Korintus. Kenapa? Bahasa ikon Korintus menjadi kota pilihan. Seperti yang saya katakan tadi di sini tempat itu banyak diaspora orang Yahudi, banyak orang Romawi. Sementara Paulus adalah orang Yahudi, kewarga negara Romawi.
Dan banyak juga orang-orang yang tidak percaya Kristus. Tetapi damang doho daya ngagudang nang manada Kristus adalah Mesias. Sepeninggal Paulus meninggalkan jemaat Korintus, datang penginjil-penginjil yang baru seperti Apolos, membangun jemaat baru, membangun dogma, membangun intelektual yang baru, dan membangun faksi-faksi yang baru. Dang bui pungkirat tayo nangin. Jalan masa doa masa di Korintus, masa doa di Nuaingon. Banyak orang yang percaya kepada Apolos, karena Apolos adalah seorang filsuf Yunani, mengatakan bahwa anugerah itu tidak terbatas. Jadi mulut tabau atau Nuaing tudamang doa dainang, nah didokna anugerah tidak terbatas. Pengertian tidak terbatas menurut Apolos, bisa kita melakukan kehendak sendiri tanpa batas. Itu adalah anugerah Kristus. Songonima pangutusan faksi Apolos ketika itu di jemaat Korintus. Yang satu mengatakan bahwa percaya Kristus tidak boleh meninggalkan simbol-simbol keyahudiannya. Itulah aliran Petrus, itu aliran Kefas. Karena itu dia katakan di jemaat Korintus juga. Jemaat Nasarupa nilai di Paulus. Petrus juga bersaksi mengatakan bahwa orang Kristen, orang Yahudi yang berada di kota Korintus tetap harus melaksanakan simbol-simbol keyahudiannya, melaksanakan hukum Taurat, adalah harus disunat. Inilah polemik yang terjadi di Korintus ketika itu. Jemaat Korintus pun terpecah. Ada dogma yang ini, ada dogma yang ini, ada dogma Paulus. Tetapi ajaran Paulus mengatakan Yesus Kristus is Mesias, adalah Mesias. Yesus al-Masih adalah Mesias. Dan adong naboy hubari tahun kami. Alanindo didok dison di suraton, dan adong nahutabu dihon kami. Suraton nama dok adalah surat rekonsiliasi yang keempat kepada jemaat Korintus, mengatakan bahwa mengkonter semua pendapat-pendapat para pemberita Injil sebelumnya yang masuk setelah Paulus. Dan adong nahuti hubution kami, dan adong si hailah noton nahutabu dihon kami, dan marlauk hatan ibatahu bain kami. Kami tidak memalsukan firman Tuhan, tetapi kami juga layak untuk diuji di hadapan Tuhan. Mengkonfirmasi do suraton tu jemaat Korintus bahwasanya Kristus adalah satu-satunya Tuhan dan Mesias. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Yesus Kristus. Nuai ngodo di jemaat tahu dang masalah ketika dogma dipersoalkan. Kita tidak masalah ada bangun gereja Pentakosta, gereja Harismatik. Bagi saya tidak masalah, dang masalah. Kalau Yesus tu di basoba-soba dipuji di situ tidak masalah. Jadi jangan ada alergi. Ada gereja, ada aliran ini, ada aliran ini, ada aliran ini, silakan. Nah ketika itu, karena dogma dipersoalkan, tidak konflik diantara ketiga pemberita firman Tuhan di kota Korintus. Dulu konflik gereja adalah karena dogma, tapi sekarang konflik sekarang adalah masalah dokku. Banyak pemberita firman Tuhan, banyak para pelayan HKI, ketika ditempatkan suatu resort jadi bermasalah. Karena yang dipersoalkan jemaat adalah masalah dokku. Pendeta itu berfungsi sebagai otoriter, menyatakan seperti inilah pelayanan yang benar. Seperti inilah proses pelayanan resort ini yang benar. Itu adalah dokku. Karena itu jemaat yang dikasih Kristus, jangan mau terpecah akibat perbedaan. Pemahaman suatu dogma, pemahaman suatu pengertian. Siapakah Yesus sebenarnya? Yesus adalah Tuhan dan Yesus adalah juru selamat kita. Alani doa kamu dihamu amanami dohot inanami. Ketika Korintus diperdebatkan dengan suatu dogma, ada dogma yang lain mengatakan jemaat Korintus pada saat itu adalah musyrik. Boido manoba Yesus, boido manoba kanak-kanan. Musyrik itu adalah mempersekutukan kepercayaan dari satu Allah atau mempersekutukan Allah dengan ilah lain. Di dok rohamu dan adok si songoni di rohatan noaing, di dok rohamu dan adong di luat si songonon noaing adong. Kita lo namar minggu ganu pare, kita lo nama muji Yesus Kristus ganu pare. Tapi ketika kita kembali ke kampung, ada ilah lain yang kita sembah, ada ilah lain yang kita percayai boleh menolong kita di dalam setiap kesulitan kita. Apakah kita tidak musyrik? Musyrik. Nah hinahulongan di bagasan jemaat itu hatta pala sadarion, jangan katakan tidak ada berhala. Katakan ada berhala di kota Korintus, tetapi jangan katakan di tempat kita tidak berhala. Handphone sekarang tidak kurang menjadikan kita berhala. Handphone sekarang tidak kurang kita jadikan sebagai berhala. Siapa yang tahu hola kita lo di Batama, isoro handphone tabain. Apakah kita sudah menduakan Tuhan?
Apakah kita sudah mendahulukan yang lain daripada kepentingan Tuhan? Kita mah nau botosai. Tetapi sebagai pelayan Kristus songon hami dan izo ni debata, tang marlauk hubain hami hatani debata. Tuhita parhalado do sude ruas ni huria, unang marlauk hatani debata. Kita dibenarkan karena Kristus. Karena itu layanilah Tuhan. Parbarita nauri do hita di Portibion. Pelayan Tuhan adalah orang yang mengambil sedikit bagian yang harus Tuhan kerjakan. Mengasihi orang, memberi kepada orang, melayani orang adalah pekerjaan Tuhan yang harus kita kerjakan. Apakah ini tugas seorang pelayan? Bukan. Nah, hinaholongan di bagasan Yesus Kristus sudedo ruas ni huria, naung porsea tu debata, naung ditobus marhite mudar ni Yesus Kristus di hapin rosilang, terpanggil untuk melayani Tuhan. Hal kecil pun ada bagian Tuhan yang harus kita kerjakan. Karena itu saudara-saudara yang kekasih, lakukanlah, layanilah Tuhan dengan sepenuh hatimu. Jangan ada yang disembunyikan. Jangan pernah ada memalsukan firman Tuhan. Tapi ting unang membuat kemuliaan Tuhan. Jangan mencuri kemuliaan Tuhan. Yang Nabi Notomu gudang dona hoboto yang pabur nang burngerina. Ketika di mimbar seperti ini bukan Tuhan yang diberitakan. Perbuatan baik yang diberitakan kepada gereja. Perbuatan baik yang diberitakan kepada jemaat. Perbuatan baiknya kepada orang lain yang diberitakan. Tertinggal Yesus di belakang. Inilah sebenarnya rekonsiliasi yang disebutkan Paulus pada khotbah minggu Estomihi pada saat ini. Perguguan ini debatado hita mulu debatata pajolo. Layanilah Tuhan dengan sepenuh hatimu. Ada bagian Tuhan yang harus kita ambil di dunia ini. Bukan hanya bagian parhalado, tetapi bagian di jemaat juga. HKI melaju selangkah dibanding sinode yang lain. Ada bagian orang yang diserahkan kepada Tuhan ketika dilakukan periodisasi pemilihan pimpinan gereja. Pada bulan Maret akhir nanti akan dilakukan sinode di HKI. Kita percaya Tuhan yang memilih yang terbaik. Yang seharusnya bagian sinodistin, bagian orang, kita serahkan kepada Tuhan yang memilih. Puji Tuhan, HKI didaulat sebagai gereja yang paling berani melakukan tugas-tugas pelayanan pemilihan pimpinan gereja atau gembala di dunia ini. Ada bagian manusia yang kita serahkan untuk Tuhan ambil. Tuhan om may mana pilit ma, gabi naposom, gabi ula-ulam. Tuhita pedohonon na do. Tuhan om mau. Inung galipilit ho gabi ula-ulam. Saotik siyan na ulaom mo di Portibion, saya akan kerjakan. Saudara-saudaraku, ada bagian Tuhan yang kita kerjakan. Karena itu pelayan Tuhan adalah pekerjaan yang mulia. Tapi pekerjaan yang mulia di dalam Tuhan, bukan di dalam akhlak dan pikiran manusia. Alanido dihamu amanami, inanami. Dangadong naboy terpangasahon di Portibion. Dangadong na nagabi si hailaw noto. Jadi ini adalah satu pernyataan kepada tudongan parhalado. Dangadong na tahahilaon di tugas pelayanata si Ganupare. Kita melayani tidak dibatasi waktu. Dan kita melayani tidak dibatasi tempat. Tetapi kita adalah pelayan Tuhan. Orang-orang yang sudah berjanji mengambil bagian sedikit yang Tuhan harus kerjakan di dunia ini. Mengasihi orang adalah bagian kita, bagian Tuhan yang harus kita kerjakan. Peduli kepada orang adalah bagian Tuhan yang kita kerjakan. Memberi kepada orang lain adalah bagian Tuhan yang harus kita kerjakan. Tapi tidak terbatas kepada parhalado dan pelayan. Jaga panggilan ini juga dipanggil berlaku untuk semua jemaat yang sudah ditebus oleh Tuhan. Naung pinalua ni debata ikon hati dakonot tolong mangulu Kristus di ngoluta. Tidak ada yang tidak berarti. Ketika kita melakukan segala sesuatu dan sesuatu tidak dibenarkan Tuhan. Ketika kita mengatakan Yesus adalah Tuhan, semua orang bisa selamat. Alanindo tahati dakon ma, malua maho. Molo di parhatopat pamangan mi Tuhan Yesusi. Dala di parhatopat ho naung di palua, naung di pangulu di batai mana senak kana mate. Ay rohodo porsia asatu hati goran. Pamangan odo maka tidak kon hasatu haluaon. Itulah kalimat syahadat orang Kristen. Percaya kepada Kristus, Yesus adalah Tuhan dan juru selamat. Yesus adalah Mesias yang harus kita layani, maka kita pun akan selamat. Pilihan keselamatan kembali kepada kita, bukan kembali kepada Tuhan. Tidak kembali kepada keluarga kita, tidak kembali kepada anak-anak kita. Pilihan melayani Tuhan kembali kepada kita. Apakah kita sudah teruji? Apakah sudah siap kita diuji di hadapan jemaat? Udah siap, Dupia mungkin barangkali tidak siap diuji di hadapan keluarga, saya juga tidak siap diuji. Tetapi dengan khotbah ini,
di hadapan jemaat, di hadapan Allah, kita sudah siap diuji. Dangadong nabuni si hailahonoton. Dangadong si hailahonoton nabuni tapatupa. Dangadong firman Tuhan yang kita palsukan. Tidak ada. Dangadong hatan di bata namar lauk. Tidak ada kita beritakan yang tidak benar. Tidak ada yang kita beritakan Yesus bukan Tuhan. Tetapi diberkatilah orang yang memberitakan, bukan memberitakan dirinya, tetapi memberitakan Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Margogo mahita, kadua na mahita siya ni, ay nung nga tahapor siya Yesus, ima Kristus, si palua jala si Pangulo todita, taparhasyang matiki, taula madadinggan di portibion. Tetaplah berbuat sekecil apapun, dan jangan tawar hati. Jelas balik ketika Paulus juga sempat tawar hati. Banyak cobaan di Korintus. Tetapi ketika itu, di saat-saat tertentu Yesus menampakkan dirinya, memberikan kekuatan. Unang lomos roham. Gudang do na porsia duau di 2 ton. Unang pola songoni tatagam hamu akainang. Ikoro Yesus tungoluta. Tadda mapasu-pasu na nilihon ni debata. Tadda mapasu-pasu na kutachalo ni debata. Paragugo may ituhita. Unang sumulut roha doho pikirata. Tahobasi maulaw ni debata di portibion. Aido natama di debata. Alanita jalo mapakobasyon si songonon. Ayasin ni roha ni debata doon tuhita. Patuduhon hamulion na di portibion. Tazalo mahamu amanami inanami pakobasyota di rumah tanggata. Ayasin ni roha do itu hita. Patuduhon hamulion ni debata. Di tonga-tonga ni rumah tanggata. Taulahon ma ulaw ni Tuhan di portibion. Kalau sudedo hita tarjo. Kada sudedo hita na tinubus mudar ni Jesus. Nung nga di haluaon na saliling nililing na hita. Tahaholongi ma dongat tajolma. Ay siya nido boton ni halak sa luhut. Na sisya ni Jesus hita. Itulah bukti pertama. Apakah kita mengenal Kristus sebagai Tuhan? Apakah kita mengenal Yesus sebagai Juru Selamat? Sianulota si ganupari boton ni Tuhan. Bagaimana kita mengasihi orang? Tahahulongi madongata. Songon dirita sa diri. Alani itu hamu amanami inanami. Damang dohot dainang. Tabuat ma bagian ni Tuhan. Di portibion. Tababuwa-buwa ma kenadingkan na binahin ni debatatu hita. Unang nadingkan na tabayin tuhuriyai. Tabajolo ma makatidakon natutu tarengo tu haporsiaon ni Yesus Kristus asa malua jala mangudu todita. Jadilah menjadi hamba yang benar dan jangan menjadi hamba upahan. Ido sahatna pasupasu hatami. Pasupasu hatami sai suat turohaki asamar paruei ale Jesus Tuhan sai martua jolmai naupeo atami aniaku namai sahat matutangan. Muliati madiho Tuhan nung nga dibuka horo haro pikiran nami tumangihon hatam na pinatupa na pinasahan ni na posom. Las maroha nami doho dohami hapeng. Nakolan na posom doho sudi ruas ni huriam. Tarjo jala tarpilit. Patupa ulaon nadinggan ulom budu Tuhan da ulahami do portibion. Paingot mahami totong mabayin nadinggan tudungan nami jolma. Sa sianima tadeo ni halak sa luhut na sisian mo dohami. Jalaho di bata nami. Alay yatung padagali Tuhan pamatang nami, maka tidakon hodi ngulu nami, marpamati maroham Tuhan, pargugui mahami sa itotong. Si pata patuduhon hamuliom mo Tuhami, marhiti ak kaulaw nami, patuduhon hamuliom mo di tonga-tonga ni keluarga nami.
Gabi gugunami may totong makubasi ulomu di portibion. Parar mahami Tuhan mabelas ni roham. Ganu pari ganu tiki. Salas maroham mamasu-masu hami. Pasu-pasu masalut uras ni huriam. Totong martangi yang mamuji ho diingan an nabi. Sodangi maroha doh pikiran dinasi dan nang hami pe Tuhan. Pasu-pasu mahami asa gabi sinodang hami tu lihat portibion. Pasu-pasu mahami di bagas nami. Dalam arsinodang mabagas nami tu naho maliang hami. Pasu-pasu masa luhut ulaw nami. Ulaw niya ka naposom na pinabakitmu di huriam. Songgopot to dimi itu hami. Samargogo hami Tuhan mangulak kaulau nadinggan di adopamu. Tungihu pasidung hami maka paraluan nadinggan di portibion. Samar mulia marsangap horo di saleleng dililingna. Bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita san nomor 600 Pulusia. Salom damang dainang hagi na pinaribot na hinalongan na sahat tu bagas ni huriata dot na di bagas tabi stay at home. Puji matuhata malasiro maita majalohata nang pinasahat ni naposona tung apala torang asa taingo tiate nga dipilih tita gawe ruasna na hinahlongan na nang lebah ita disi dang namura-murano ni ido nang marga. Nunga dipilih ta gawe ula-ulana parhaladona ipedang boy hita leba dang namura-murano ni neru nom marga lain di bagalas siro mahita ta nguluhom mai ta pilih bahanguluan dohot hatu au ni asa boy hita rapdo tibana sonari marsugut sahatu salileng dilengna nama ulu kita non di bagasan tangiang pangundianon ima amang situa rasmiun Panjaitan. Titing di Huriata di Minggu tanggal 7 Februari 2021. Kebaktian Minggu tanggal 14 Februari. Kebaktian Minggu di tanggal 21 Februari. Minggu Infokapit Bahasa Indonesia. Infokapit mah Minggu Perjulo dung masuk kita tu minggu-minggu panaonon ni Tuhan Yesus lau majonokon minggu-minggu Paskah. Evangelium Sansara Musa Sia ayat 117, Epistel Sada Petrus Tolu ayat 11 Rodi 22, tema baga-baga dohot wasoni debata. Parminggu mahita di Huriaton songon nasomal. Gereja tabuka terbatas. Akadongan na di bagasan parsahiton ngalia mohop hot madijabu. Akanak nami na poso hot madijabu. Akanak nami na matua 10 tahun tugijang hot madijabu. Soso-soso rope muse melalui akabuah-buah. Sanaka informasi na boi dapota di grup ta. Tatangnya ko masude ruas ni Huriata. Asa diramoti Tuhani.
Yodingi san saluhut na kauabah narong di Portibion, manangah hapi bintuna. Tangyak ko masalut na sedang suspek do penoaeng, asa malum na sida. Tangyak ko akanang malumi, asa gawi imut na sida. Pos marohata dito hata, ramutan narohita. Jala olo mahita, ditogu-togu tim penerima tamu, mulo sahat tu bagas ni huriat tahunan non. Dia idokon hita hudul, isi mahita hudul. Iko cau-cau taruh tangata, tak cuci. Tekutima, asalas rohata satu rion, las rohata muse mula tu bagas tabe. So ni buah-buah di hita taringot tu pembukaan kembali gereja terbatas untuk umum. Dapat 2 hon. Pertanyaan dari Kamis tanggal 10 Februari masuk pukul 20 WIB di bagas ni Ganup Ruas Songon Nasomal. Dapat 3 hon. Sermon resort patu-patu di Riau tanggal 10 Februari masuk pukul 10 WIB di Hakai Gloria Kuala Bekala. Arong pertukaran jadwal, ala pendeta Resota sedang mengikuti rapot di kantor pusat HKI di hari Selasa minggu naro. Jadi diganti jadwalna gabe tu hari Rabu jam nasarupa. Titing perhepengon. Pilihan hari Minggu tanggal 7 Februari 2021 di gereja na perjolo 223.000, paduahon 245.000, patoluhon 270.000, subjumlah 730.000. Pilihan di bagas ni keluarga Sintu aja Lumban Toruan ono 10.000. Pilihan pertanyaan dari Kamis tanggal 10 bulan 2 di bagas ni keluarga Amang Sintu Emar Paung Inang Lumban Tobing ono 10.000. Di bagas ni keluarga Sintu aja Lumban Toruan baru Pangaribuan 30.000. Di bagas ni keluarga Amang M Tamunan baru Hasibuan 40.000. Subjumlah 130.000. Apa ton? Pilihan syukuran memasuki bagas keluarga Amang Kristian Simanulang Baru Marpaung Jumat tanggal 12 Februari 2021 Jalan Perkutut Gang Jeriko nomor 65 LPT Medan 552.000. Napa 5 hon? Kajala Ruham Lateon Sian Ruas ni Huriata Ima Amang keluarga Sintu Amariho Tambunan Indang Baru Hasibuan. Maka malatehan sudah dengan bahasan debata di bagasan hai pasun sudah keluarga sahatu tikion. Laos mangido di tangiang ni Huriata. Asa hi pasipas tasida tujulan ni arion. Jala di pasu-pasu debata diaka ulaon nama ragam sigano pari. Laos mangido tangiang di keluarga ni anak kondasida. Keluarga Rio Tambunan Indang Baru Lumban Tobing. Dinda managam haroan nauli diaka ari nanangro. Tatangyak ko matutu, saut ma tua itu nasida, marhite pangilo nasida, rapitan nomor tangyang, asa tong tawa di tanyata nang di bagas tabe, dari Kamis anon di pertanyaan ata. Kamalation turia di pasar nasida Rp500.000. Pengumuman sudi penerimata nasaminggon, Rp1.120.000. Rp1.120.000. Song ni masaha ni titingta, malate. Pinasama tama. Pasada marwah martang yang mahita. Maulia tema ali Jehovah di pasu-pasum nong sahat Tuhami marhiti anakmu Yesus Kristus panodang ni Portibion. Lekas do diiring-iring di tuku-tuku kami disaluhut perdalanan ning ulu nami. Lumima Tuhan dobas manogoton rodo kami siap bagas nami be Ruas ni Huriam, Bagas Joromon, nunga wedehok kami ede puji-pujian di guarmu. Umumnya Tuhan dihatam na badiai nang taripar di persauran nami di Manogoton. Miam matodim to di purbadia di hami saluhut na ruas ni Huriam. Asa marbisuk margugu kami mangulahon ulaw nami hubar tulo manoroham di ngulo nami siganong pari. Pasu-pasu ma Tuhan gabi kagugod di hami hatami gabi kagugod di hami edde puji-pujian na buat dehok kami
asamar ulup-ulup Maria to dinang pamatang nami. Memuji pasangapo jalatutok kumar mulia. Hitung-hitungan nami di saluhuk na keluarga ni jemaahmu. Tuhan, pasu-pasu na posom na pasahaton barita na uli Tuhan. Dua marpaung do sudi keluarga. Lehon hahipason, lehon gajang ni umur. Lehon bisuk. Salam rarat, hatam di tengah-tengah ni kuriam. Dohot dilihat portibion. Pasu-pasu ma saluhuk na ruas ni kuriam, sian na met nama godang. Suni na toras. Mulutung na dong na di bagasan parsahiton. Pergugo yubat na pinatupan ni dokter. Asamar hiti tanggal parsahito siapa matang na. Asamar las ni roha memuji pasangapo. Magkamulate hudenggan di basami. Ragam si Panginoon nami Tuhan Ali Jehovah mariti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Alay tung radido sa luhuk na di tangam na kukwasoi. Songon na masa di partikian nuengod di hami Tuhan. Di COVID-19 Tuhan hodo persikat Tuhan nami. Hodo pangalualuan nami. Sa totong matugu haporsyon nami. Diragam ni kalubang, diragam ni hamaulan. Tunga-tunga ni perjalanan ni ngulu nami, nani lehommu. Tuhan, ngatakas subigi hami titing na masa di Kuriamon. Ragam ng pelayanan ni Kuriam, puro pasaton nami. Kuma nangaleo dami, kuma nangaleo las na roha. Sa luhut na parhalado ni Kuriam, luhut di pimpinan ni Kuriam, sa mardala suliro dengan di pelayanan, pagkubasyon, ditunga-tunga ni akka parmingkon nami tu akarina nengro. So nang Tuhan dia kasermon na pinatupan ni Kuriam, iring-iring tugu-tugu kami sa luhut na, sabuy dengan mardalan, di bagasan las ni roha doh dami na siya koi. Tuhan, mamido kami tuho, yamang situa, tambunan, di napasahaton las ni roha, pasahaton perbuih ni pangulan nasida, di namangido nasida marhite, kangiang ni Kuriam, di bagasan uduk deserap ni roha kami mangido tuho. Lehon hahipason, pasu-pasu na niulan ni tangan ni nasida, lumubi matutu, lehon bisuk, lehon gogo, lehon gajang ni umur. Songoni manang di berenami, Rio, dohot di borunami, matuhan din yang managam haron nauli, siap bagami, nabi bagami, ko mamang lehon hahipason, ko mga lehon las ni roha. Untuk kami marlas ni roha memuji pasangapo Tuhan. Tuhan, ragam si Panginoon nami Tuhan, lumuwi madi kepertikian nuaingon. Mulu tungadong dia kana hurang lubi, nang dia kapakatayon ni halu na ruas ni Kuriam. Dia kepangulan, salhuk na Tuhan kupasahat kami tuho. Parlabok roha-roho, jalapos roha nami, marhite asin ni rohami, marhite lebas ni roham, nasutu pamago kami, dinamangingot nguarmu. Radiru sa luhuk na Tuhan di julum, mulu pisipata kami meol, mulu sipata pe kami ganggu. Tuhan, dohot to dim to di purbadia, sodangi mahami, pargugoi kami. Nang di nola mulak pehamen dosia bagas coromon. Iring-iringomu tugu-tugumu mahami. Di bagasan dami do las ni roha na siap ko. Pajupang dohot saluhut na keluarga di bagas nami be. Pardusa na godang dohami badiang goho. Se sama Tuhan dosa nami taluk mahami. Majalo pasu-pasum na balgay.
puji hupasanga pame maho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demi tahut papungu pilihan. Parsaurata tatangi ako mapiliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di Banua Gijang. Oro haroroan ni pasu-pasu doho silehol-leoro di akadengkan bahasa na mauliutus. Muliati madisobaw rohanami tuho. Di pasu-pasum nok sahat tungulu nami. Saat kami matuho diri namin naksian na nilihon mi tuhami. Sa jalo may gabi pilihan na husus di hadapanmu. Si maroham sa pasu-pasu mapilian na hupasat kami tuho. Sa huparhasyang hami laho pati bulukan harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami mang kubasi ulomu di Portibion. Dimana nilihom mo siya nasi ni roham di hami. Asadabotan pasu-pasu hami. Lam tabay ma di hami holong ni roha. Salam huha holongi hami hosyan nasa roha. Hati-hati gogo doho pikiran nami. Bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap meta madok di tangiang hato patay. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinurbadia mga kuwarmo, say Roma harajaonmo, say sao maloman ni Roham di Banua songon ni Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, say sa madosa nami songon panay sa nami, idosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu panguncunan, balua mahami san pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagugon. Rodi hasangapon sa liling dililing na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama buhina tuhita jala saya si marohana midahita. Di dopako Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasaur madabena tu ganop to ditabi. Amin. Amin.